pa whelo ai me whatalo whātua ai le whāwhawhonga mai o le tātou atu nuu i le nei taeao fau. O e o lo ma whai foi o nā ala whai mai e a masau ni foi mo le tātou tapo inga ma le amatanga foi o whasalunga a le tātou siu whonga o le lau mua i le nei foi vai aso. Se o tātou tapo ai. Ai e se aluae i le maunga o le alii. O ai se tu mau ilo na afia anga pa ia. O le ua iai lima mama ma le loto mama. O le ua le naunaulo na loto i le mea whatau waa. Ma ua le tauto wha o le ole. E o tātou tālo. Mātou wala whai mai le nei taeao e na ua e whawhangu ina lo mātou wola. Wa sa mātou moe mamalo lo. A lawa fio sa ele moe sa ele tu le moe lava. E sa e pui pui ma leo leo le soifua ma leo lo tangata. Mātou alfa i mai le taeao. O mātou sauni fo i wha fo i le vi inga ma le whanetanga i lawa fio. Ma mātou whalongolongo i lo whetala i mai. E na i teita ina i o mātou wola. Na vea pea awa fionga e whai masulu i o mātou vai. Malama i o mātou wala. Awa i mailo o nganga i la mātou tāpua inga. Na iei lava o se vi inga i lau fio le tua le ta le alo ma le ngang pa ia. Amene. A tātou whaitau mwhalongolongo i. Ia fionga le tua mo i tātou le nei taeao. Tus whilwhilia mai le, tus whaitau waso le, e kalesia whapotonga kevisiano Samoa, o maua mai le evangelia mataio, norm ta upo luas fuma le wha, o te whaitauina mai le whai upo fuma le lima, wangata mai le whai upo luas fuma le valu. Mataio i lon ta upo luas fuma le wha, a le whai upo fuma le lima, wangata mai le whai upo luas fuma le valu. Pe ai loa foi o outou le mea ino sia e whatafuna i nai. Na whai mai ai le perfecto o Tanielu, ua tui le mea pa ia. Ina ia i loa, ia e le whaitau. Oe o i utaia ia o na pō, ia lato so sola i maunga. O le wai lunga o le fale, a wane ia luifo ia, e ave se mea ai lona fale. O le wai le vao foi, a wane i foi atu, e ave ona ofu. O i tā lofa fo i whawhine to tō, ma e whai lele i ona pō. A iautou te tālo, ina ne iautou so sola i le tau maalili, pō le sāpati. A wā o i ona pō, e o ai le pōpō ngā tele, e le aisona tusa talu le amatanga o le rolangi, o lava i ona pō nei. E le to e whapea foi a muli. A le whapupu ina foi aso, e le whaolaina se tasi. A e whapupu ina i aso, ona o e ua filifilia. A whai ane se tasi a te utou i ona po whauta oi i neil keriso. Po i la. Aua tu te whalongo iai. A wai tu mai keriso pepelo ma perfecta pepelo la tau te whaia foi whai longa te tele ma wavenga ina ia whaasese ai i e wa filifilia lava pe a whai e ma whai ai whauta o mua i tau wina atu ai i a te utou o lea a whai la tau te whai mai ai i a te utou whauta o i le vao ia au atu te o atu iai whauta o i se awhiawhi ia, au atu te whaalongo iai. Wa e peo na emo mai o le wila i sa sae, ma mala matu i si sifo, e whapea foi o na sau o le atari i le tangata. A wā le mea ua iai le tangata oti, e au whanga iai,
a eto. Whamanuia mai lea nganga o lea tua il tātou whaitau ma whalongolongo i nā whionga tu mawatu i a te ia lona lava vi inga nei se ia oile whaavavau lava. Amene. Nai mawhawhaunga whalea nganga mo i tātou i le nei taeao te whewhananga ina le ta upo lus fai upo lus maltasi on ta upo lus fa pe ona faita wina ai fa pu ina ia so ona oe filfilia ai fa pu ina ia so ona oe filfilia ta upo lus mal fa le tusia mata iolo fa mawina ai le talnoanga Yesu mo no so i le maunga olive. O lo tali na ai e Yesu fesilia o na so. O le fesilia so o Yesu o lo e mta upo e luas fumalfa a o lo na fai upo e tolu. Ia e feta lai mai a te matou pe o a fea ia mea. Pe se a fo i le whailonga o lo maliu mai ma le ngata anga o le rolangi. O le fesili lea a so o Yesu, na fai a Yesu. Ma o lo wha mauina e mātai o i le mta upu le luas fumal wha le tali a Yesu. Aina mafua le fesili lea a so o Yesu, o no le fetalainga Yesu e whatatau i le malu malu. Lea na fetalai e Yesu e whapea e moni o te whai atu i a te utou. E le to e se maa i lunga o le tasi maa. Ai uma ona solo ia i lalo. O le tali la Yesu i fesili ia ona so. O lo manino mai ai mea nei e tutupu pe ato e fio mai Yesu i le aso ngata anga. Mua. E iei le popo ngā tele o le awhatafu na ina aile lalo langi. Lo fa matala e Yesu fo linga vai o popo ngā o le ao o mai. Fai mai Yesu o i utaia i alato so sola i maunga. O le wai lunga o le fale a wane i aluifo ia e ave se mea ailona fale. O le fo i ua iai le vao a wane i fo i atu e ave o na ofu. O i tā lofa fo i fafine tuto ma e fai lele i ia o na pō. Fōringa ia o lo wha matala ia Yesu. Ia winga ma fōringa wa ia o le. O le aso ngā taanga. Ai e pe o fōringa o lo longa ia na fia ia au kilani ma Hawke's Bay le. Ma sina taluai. Ua fesulu fai solo tangata ma o sa ili lunga o fale ni me fa sao ina ai le so i fua mle ola o tangata. O na wale toe mawhai o na toe fo i tangata i o lato fale. E ui ia le popo ngā tele pe on ta ua Yesu. Ma fōlinga ma tau tia o le atu tupu mai. Ai o le whautuanga lava Yesu e whapea. A o le tu mau se iao o i le ngataanga e whaola ina lea. Pe o na iai le whai upo e sifulmal tolu o mta upo e lu sifulmal wha. O lo fitalai fo Yesu ma whai mai. A le whaapupu ina fo i aso e le whaola ina se tasi. A e whaapupu ina i aso o na oe ua filfilia. O lono winga. Po alawa me tutupu ma pōpua ngā matau tia i le aso ngā taanga a e whaasao ina lava e le atua tangata filfilia o e tū mau lo latou whatua tua i le atua. E iei pōpua ngā a iei fo i le whaola tanga le atua mo i latou e tū mau i le whatua tua i le atua. E aonga luna lua o loa mai e Yesu e toa tere tangata o le a whaasese ina. O lo whautua mai Yesu, o le ai ke riso pepelo ma perfeta pepelo
Lātou te whaasese i e ua whiriwhilia. O le matua tele lava o le au tau whaasese, o lo soi fua i le lo langi nei. E le ngata i taimi o Iesu, ai o lava i o tātou foi vai taimi. O tangata lātou te whaao ngā ina le suafa o Iesu, tai se sei na i isi tangata. Le isi le whawhita huli tele sa whea ngai, ma le apostolo Paulo i le vai tau o na tala inga wha missionare. O le toa tele o tangata e, se sea lātou tala inga e wha se sei na i, tangata wha tuatua. E tangata e ti ngā lava o walato i loa ua iei whatua tua ngā o isi tangata i le atua ma le whao le tanga Iesu Keriso. Ai o lava e whaia latu tala inga e fōringa i se le tapo inga ma le teletonunga o tangata ia o lo o iai. Ai sao lato. E foi tangata e manatu e sao atu le latu tapo inga na ilo le isi tapo inga. E fōringa ai e leo Iesu Keriso le o ngā tutonu o le whatua tuanga. Ai o le tapo inga le whamomua. E o na toso atua i lava lea o tangata. E foi tapo inga e manatu. E maua Iesu la latu tapo inga. Ai le maua isi tapo inga. Men whautuanga Iesu whauta. O mua i ta uina atu ai i a te utou. O lea a whai la te o mai ma whai mai i a te utou whauta o i le vao ia au atu te o atu iai. Whauta o i se awhiawhi ia au atu te whaalongo iai. Tua te le whautuanga ma le tā ua o le whitalenga i Iesu mo i tātou. Ina ia e i lo na pui pui ma whamautu lou lava whatua tuanga i a Iesu Keriso. Ina ia le whetoso ina oe ma whase se ina oe i talitonunga se. Ao ongalo na tolu. E le tau whaailoa ina le fio mai o le atali i o le tangata. E fisiri atu so Iesu e winga i whaailonga o lona toia fio mai. Ai tali Iesu. A wae pe o le emo mai o le wila mai sasae ma malama atu i sisifo e whaapea foi o na sau o le atali i o le tangata. O le tali a Iesu. E pe o se tali e fo linga mai o lo whautua i naile se se o fesili o so o lo fai i le ri. O ao lewa fuli tua Iesu i le malu i Jerusalema. O no le te ena i Jerusalema o le fio mai o le Mesia. Ai manatu so o Iesu i le matango fio le malu. Ma tau ma fai e toi wha tepa Iesu i le malu ma fale o le malu. Lea ua fai ai e Iesu lan whetalai ngai moni o te fai atu i a te utou. E le toi aisa maa i lunga o le tasi maa. Ai solo i e lalo. Ana mafua le whetalainga lea Iesu. O no o le te teo i Jerusalema. O lo ta ua i Iesu na ta upo e luas fuma le tolu. E whaapea Jerusalem mai. O le fasioti perfeta ma fetongi i maa i e ua awina atu i a te utou. Ua tele lava o manao e whapoto i lau whanau. E pei o le moa na ofa o fatai i lana tolo a i lalo na pa au. Ai lei mafa fai o tou. Ono le ola te teo Jerusalema. Ma le sa o le moli mau o lo mapuna mai le malu Jerusalema. O lea na whetalai e Iesu ma vavalo popo ngā o le ao o ia Jerusalema. O le mea mauti noa lava. A o ina tātou whaatala tu ma furi tua i lea tua ma lona finangalo. Tātou te whea ngai ma popo ngā ma le toa sao lea tua. Ai a tātou tu mau i le whātua tua ma le talitonu i lea tua.
Na te au mai manuia i o tātou ola, mana whaasau ina i tātou mai pōpua ngā o le ola nei. I ei le tua poto, le vi inga man whanetanga nei se iau i le whaavavau. Amenei. A tātou vi atu le tua i le pese u saunia. E o tātou tālo. E pa ia, e pa ia. E pa ia lavalau a fio le tua. O le na whaia le langi, ma le langi, ma mea tumu ai. Lau a fio foi o le tua na e whaia le tangata i lo lava whātusa. Ma e manawa le manavaola. O loa nganga na e whāsoa mai le tangata soi fua. E na ia wheso tai ma mafuta le tangata ma lau fio. Ma te uwhaftai o no loa lofa le ma vai. Ma lau whasoa mea umai te tau mao ngā mo le tangata. E ola i le tino, le ola whale mafau fau, ma lo mato ola whale nganga. O e whasoa mai moi mātou mea umalawa e te tau mao ngā moi mātou. O e whasoa foi o mātou tiute, ma mātou tāleni ma le ola Vailaau wina o le tangata. O e whasoa mai lo mātou malosi. O e whasoa mai lo mātou iloa ma le poto ma le atamai. O le mafuta mai foi o lo nganga pa ia moi mātou. O lea lava o mātou wola ai, ma mātou i loa ai lau fio. Mātou whaftai, ono lo mātou whalongolongo i lo whetalai mai e ala i au fionga. E ngata i le aso nafi ma le soi fuatapua i lo nu. Ai whapea foi lo whetalai mai moi mātou i le nei taeao. Mātou whalongolongo i a onga i a o ina ai lo mātou wola teritonu, ma le ola whātua tua i lau fio. A lo whautua ina foi o i mātou vai tau ma o mātou au ngā tūpulanga.
ina i o mātou tū maupea i la ua fio e ala i le whatua tua ma le Samoa whamaoni. Mātou whawhitai o no Yesu Keriso ma le tōngi o la ino le tangata anga sala mai a mātou wola le ato toa i olum. O ia whai ai le tāuranga e ala i lona lavaso i fua e na ia whama māma whama ngalo ina i mātou i lo lava lo fatu noa. Mātou whatu ese ma whama ulalo i o mātou se maanga sala wa o tofu lava le tangata ia maona whale tonu. Mātou whatu ese o no o mātou a inga o lea vea mano fuanga o le ola sauloto ma le ola atiai a ua vea foi o mātou a inga mano fuanga o sauanga. Mātou whatu ese o no o lo mātou ola le ato toa i o luma ma lo mātou ola whale nganga le lava i lau silafanga. Mātou talo whamangalo mai mātou. Mātou tui natu o luma whamoe moenga o le nei aso. E ala whai mai o lo nuu mau tangata. Ma le tāpina pena masau niuni mo whamoe moenga o le nei aso. O mātou whanau ia o onga. E mai se foi o whanau ngāru lue. Mai la tau o le atapo ia whaiva mai tono o mātou ainga. Mātou talo iai au whamanuianga. Mātou tui nātu le nei atunu o New Zealand o mātou nono whai. Ma ua vai tamaina o mātou wola. A tia e ai o mātou ainga ma mātou whanau. A tia e ai lau e kalesia mātou talo. Ia e whamanuia, whainga malo nei tunu. O mtata ese ma mtanga ruenga mwhalapo putonga o lo ngaru lue, mo le leila o tele o tangata, mātou talo. Ia e whamanuia ina. Mātou, mana tua Samoa mātou o tunu. O na whainga malo, o na mtanga ruenga ngaru lue. O nuu mala la whanga e o lava i lau kalesia ia e whamanuia. Mātou tui nātu i o lumale, lalo langi lau tele maona tōtu ngā o lo whenga iai. Tau o mawhiwaiwai a inga, a whalawe lawe whanātura wā whiai te tele o atunu. Mātou tū i nātu i o luma. O lawa whio lawana e fua ina le langi ma le lo langi. O lo pūlea foi e lau fio mea oma. A mātou te talo ia iai lo alofa maloanga le lei. Mātou tui nātu le nei wā lesi whāsala lau maona whaiva maona tiute. Mai lātou wei te tofi mai Vailaau ina lātou te whāwhoi ina le nei o unanga. Ia e whamanuia. Le upu fola o e fitalai mai ai ai mātou le nei taeao. Ia e whalo loto ina e ala i lo ngang pa ia. Teita ina ai o mātou nganga, teita inga ai o mātou loto. O mātou sauni mo fe au mga luenga le nei aso. Ia o ia mātou te talo. O te talo lele oa e lele oa lava i lau sila whangati. Faigaalotu fina ngalo ai le o mātou loto. Wa o mātou te talo ma Vailaau e ala ia Yesu Keriso le li i man whaola. Na i tu mau o mātou lunga ma lunga o lau whanau le lololangi atoa. Le alofa ma le file mua la o fio le atua lo mātou tama. Le alofa sisi le eso Yesu Keriso le li i man whaola. Ia mafuta ina i mātou e lou lava nganga pa ia nei se iau o i le whawawau lava. Amen.